عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aujourd'hui, on va faire des exercices sur le théorème de Pythagore. Donc, le cours d'aujourd'hui n'est pas un cours, ce sont des exercices. Donc, j'ai corrigé 12 exercices sur le théorème de Pythagore. Avant de commencer de corriger cet exercice, on va faire un petit rappel sur le théorème de Pythagore. Le théorème de Pythagore. Tout concerne le théorème de Pythagore est résumé dans ce schéma-là. Donc, le théorème de Pythagore هي مبرهنة فيثاغورس. مبرهنة فيثاغورس كنخدموها بجوج د الحوايج، اما لبيان ان واحد المثلث قائم الزاويه، يعني بين ان واحد المثلث قائم الزاويه كنستعملو le théorème de Pythagore، او لا نقدروا واحد المثلث قائم الزاويه وكيقول لك حسب واحد من الاضلاع ديالو، يعني انت كضطر انك تخدم هاد le théorème بوحدو هو اللي يقدر تخرج منه شحال كيساوي داك الضلع الثالث. كيعطيك جوج اضلاع les deux côtés وكيقول لك قلب على الثاني. Donc un théorème de Pythagore concernant l'hypoténuse. Donc اش كيقول هاد par exemple عندك A B C c'est un triangle rectangle en A، مثلث قائم الزاويه في A، AC و BC كيتسموا les côtés، les deux côtés adjacents à l'angle droit. Les deux côtés adjacents à l'angle droit, ce sont AB et AC. Et l'hypoténuse c'est le côté le plus long. عندك هذا الوتر هو الضلع الأكبر في المثلث القائم الزاوية، وفي نفس الوقت هو الضلع المقابل للزاوية القائمة. Donc في واحد المثلث قائم الزاوية ABC، القاعدة théorème de Pythagore BC أس 2، donc la longueur ديال BC أس 2 اللي هي l'hypoténuse، BC أس 2 égale AC أس 2 plus AB أس 2. Donc BC أس 2 le carré de l'hypoténuse égale à la somme des carrés des autres côtés. Dans un triangle rectangle, le carré de la longueur de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés des deux autres côtés. Donc, هذه هي le principe de le théorème de Pythagore. Donc, عندك BC أس 2. Donc, l'hypoténuse. L'hypoténuse هو داك الوتر، هو الوتر c'est le côté opposé à l'angle droit، هو داك الضلع المقابل للزاويه القائمه. مثلا في هذا المثال l'hypoténuse هو BC، donc هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. Et le côté le plus long، يعني هو الضلع الاكبر في المثلث، انه هو اكبر ضلع في المثلث. Donc l'hypoténuse في هذا l'exemple هذا هو BC، وعندك le théorème de Pythagore dans un triangle rectangle ABC. Donc BC أس 2 égale à AC au carré plus AB au carré. Dans le théorème de Pythagore, il y a deux théorèmes. Premier, c'est la réciproque du théorème de Pythagore. Et le deuxième, c'est le contraposé du théorème de Pythagore. On va commencer avec la réciproque. La réciproque du théorème de Pythagore dit si AC أس 2 AC au carré plus AB au carré égale à BC au carré, alors le triangle est rectangle. إلا هاد المتساوية تحققت في واحد المثلث، إذا داك المثلث هو مثلث قائم الزاوية. هذه هي المبرهنة فيثاغورس المباشرة. إلا عندك جوج ديال عندك les deux côtés, le carré des deux côtés adjacents à l'angle droit, la somme des carrés des deux côtés adjacents à l'angle droit égale à le carré de l'hypoténuse, donc alors le triangle est rectangle. Le contraposé du théorème de Pythagore, c'est AB au carré plus AC au carré n'est pas égal à BC أس 2. Donc AB أس 2 plus AC أس 2 différent. De BC أس 2, alors le triangle n'est pas un rectangle. الا تحقق هذا الشرط كنقولوا بان المثلث هو قائم الزاويه. الى هاد الشرط ما تحقق ديال المتساويه ان AB اس 2 زائد AC اس 2 كتساوي لينا BC اس 2, BC اس 2 اللي هو l'hypoténuse, وهادو هما les deux côtés adjacents à l'angle droit, donc le triangle n'est pas un rectangle. Maintenant, on va commencer à corriger le premier exercice. Le premier exercice dit le théorème de Pythagore. Donc, le premier exercice. أول حاجة في le théorème de Pythagore عندنا جوج ديال الأنواع ديال les exercices. إما في واحد l'exercice كيقول لك بلي A B C D est un triangle rectangle. L'exemple ديال هذا l'exercice الاول, يعني كيقول لك هو بلي داك A B C D مثلث قائم الزاويه. الا قال لك في الاول بانه مثلث قائم الزاويه, donc غيطلب منك تحسب وحده من les longueurs de l'un des deux côtés. Donc يقدر يقول لك حسب ليا واحد من الاضلاع, كيعطيك دوك جوج اضلاع وكيقول لك حسب الثالث. مثلا داك الثالث ممكن يكون هو l'hypoténuse او لا واحد من هادوك les deux côtés adjacents à l'angle droit. Donc الا قال لك في الاول بلي A B C D un triangle rectangle, donc غيطلب منك تحسب la longueur de l'un des côtés de ال triangle rectangle, يقول لك حسب واحد من دوك الاضلاع ديال داك المثلث القائم الزاويه. والنوع الثاني ديال les exercices هو انه غيعطيك شحال كيساوي هاد le côté هذا, شحال كيساوي هذا, شحال كيساوي هذا, وغيقول لك montrer que A B C D est un triangle rectangle, يعني بين انت واش داك المثلث قائم الزاويه. نبداو باول exercice. A B C D est un triangle rectangle en A tel que AB égale à 12 cm, AC égale à 16 cm. Donc عطانا ABC un triangle rectangle, يعني هذا مثلث قائم الزاوية في A, وعطاني AB شحال كتساوي اللي هي 12 سنتيمتر, وعطاني AC شحال كتساوي اللي هي 16 سنتيمتر. Donc وطلب مني calculer la longueur de BC. Donc خصني ن calculer la longueur ديال BC. عندي اول حاجه ABC un triangle rectangle. Donc عندي الحق انني نخدم théorème de Pythagore لان المثلث قائم الزاويه. Donc puisque ABCD est un triangle rectangle, alors d'après le théorème de Pythagore, عندنا في القاعده ديال théorème de Pythagore اش كتقول مبرهنات فيثاغورس؟ كتقول لنا بلي l'hypoténuse au carré, l'hypoténuse هو اكبر ضلع في المثلث اللي هو BC, BC هو اكبر ضلع في المثلث. Donc BC au carré égale à AC au carré plus AB au carré. Donc عندك هاد هي المتساويه AB au carré plus AC au carré égale à BC au carré. وحنا طلبوا منا نخرجوا la longueur ديال BC. Donc عندي AB اللي هي 12 سنتيمتر غنعوضها ب 12 au carré plus AC اللي هي 16 سنتيمتر. هذه donnée في l'exercice, يعني تعطات لينا في les exercices. عندك 16 au carré égale à BC. 12 au carré هي 144 زائد 16 au carré اللي هي 256 كتساوي لنا BC au carré. المجموع ديال AB أس 2 plus AC أس 2 غتعطينا هي 400. عندك 400 هي مجموع ديال les deux côtés اللي كتساوي bien sûr BC أس 2. وحنا اللي مطلوب منا هو نحسبوا la longueur ديال BC, وهنا عندي BC أس 2. Donc BC كتساوي لينا racine carrée ديال BC أس 2 اللي هي la racine ديال 400. Donc d'après le calcul غنستنتجو بلي BC كتساوي لينا 20 سنتيمتر. Donc calculer la question. C'est de calculer la longueur de BC. Donc BC égale à 20 cm. Le deuxième exercice concernant le théorème de Pythagore, c'est ABC est un triangle. عندك ABC مثلث بحيث عندك tel que AB égale à 4,5 cm, AC égale à 2,7 cm, BC égale à 3,6 cm. عندك ABC واحد المثلث بحيث عندي la longueur ديال القياس ديال الاضلاع ديالو 3. عندنا هنا AB 4.5، AC 2.7 و BC 3.5. Démontrer que ABC est un triangle rectangle. Donc حنا عندنا هي ABC, c'est un triangle، وطلب منا باش نعرفوا واش هاد، يعني نبينوا بلي هاد المثلث قائم الزاويه. Donc الا بغينا نبينوا بلي هاد المثلث قائم الزاويه، خصنا نخدموا مبرهنه فيتاغورس، انما نحسبوا طرف متساويه بوحدو والطرف الاخر بوحدو، في الاخر عاد نديرو المقارنه ديالهم. Donc on va vérifier اللي خصنا نبينو بلي AC أس 2 plus CB أس 2 égal AB أس 2. علاش اختارينا هاد المتساويه هكذا؟ لان اكبر ضلع في هاد، اكبر قياس، اكبر ضلع من حيث القياس في هادو هو AB أس 2، AB. Donc AB هو الوتر، AB هو l'hypoténuse، هو اكبر ضلع في المثلث. Donc ال carré ديالو خصو يكون كيساوي le carré، la somme des carrés des deux autres côtés. Donc عندي AB أس 2، خصني ن vérifier بلي كتساوي AC أس 2 زائد CB أس 2. D'une part، غنحسبو اول حاجه AC أس 2 زائد CB أس 2. AC أس 2 غتكون هي 2.5، 2.7 أس 2 زائد 3.6 أس 2. من بعد الحساب غنلقاو بلي AC أس 2 زائد CB أس 2 كتساوي لينا 20.25 centimètres. D'autre part، غنحسبو الطرف الثاني من المتساوية اللي هو AB أس 2. AB أس 2 اللي هو 4.5 أس 2، 4.5 هي 25.5، هي 20.25. Donc عندنا AB أس 2 كتساوي لنا 20.25 و AC أس 2 plus CB أس 2 كتساوي لنا 20.25. Donc AB أس 2 كتساوي لنا AC أس 2 plus CB أس 2. هاد المتساوية بينا بلي AB أس 2 كتساوي لنا AC أس 2 plus CB أس 2. D'après le réciproque du théorème de Pythagore, le triangle est rectangle en C. Donc, d'après المبرهنة العكسية لمبرهنة فيثاغورس العكسية، le triangle est rectangle en C. Donc المثلث هو قائم الزاوية في le point C. Donc c'est ça, ce genre d'exercice هو اللي كيتعطى في ال théorème de Pythagore. اما كيعطيك مثلث قائم الزاويه، كيقول لك حسب ليا واحد من الاضلاع ديال داك المثلث، اولا العكس، يعني كيعطيك دوك الاضلاع شحال كيساوي بثلاثه وكيقول لك بين ليا، démontrer que ce triangle est un rectangle en un point.